D yiwen usali i yesseḥzanen i d-yeffɣen ass n larebɛa di tmeddit, i d-yennan akken yewweḍ leɛfu Rebbi weqcic-nni iwumi qqaren Ḥasayen Ɛmer, i ufi ttazzalen acḥal aya yilemẓiyen n taddart-is akken ad s-id-jemɛen azal n 6 imelyaren n ṣṣuntim akken ad idawi berra n tmurt di Fransa. Ḥasayen Ɛmer yewweḍ lajel-is ass n larebɛa i lweqt ideg taddart-is, taddart Aǧerrar di tama n Friḥa, d wid tt-id-iɛawnen, ssawḍen ad s-id-jemɛen azal n 5 imelyaren n ṣṣuntim. Leqdic-agi yegla-d diɣen yid-s s tiddukla imezdaɣ i ilaq ad tkemmel ar zdat akken d-teḍra anda nniḍen, imi idrimen i d-yettwajemɛen ad d-tili yis-sen lemɛawna i imuḍan nniḍen. Ɛla ḥsab akken ɣef i d-yenna yiwen n wid iheddren s yisem n taddart-is, tanḍelt n Ḥasayen Ɛmer ad d-tili ass n lexmis i tnaṣfa n wass. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.